Mi vida, si tuvieras que ser un animal, ¿qué animal sería? Un perro, ¿Por qué el perro? mi animal preferido. Porque, o sea, es fiel y siempre está contigo, o sea, a veces sale hasta mucho mejor que las personas. Eso sí es verdad. ¿Y tú eres fiel? ¿Eres fiel? Sí. ¿Tienes novio? No. No, bueno, pero se le gustaría ser como una perrita porque es fiel. Sí. Qué lindo. Ven acá. ¿Y cómo hacen las perritas? ¿Cómo hacen? No. Contra, pero ese animal y tienes pena hacer cómo hace la perrita. Nada más que para la gente sepa, hay gente que no. Perfecto, perfecto. Muchísimas gracias, mi niña.